Ne yapalım? Yağmur başladı. Biz de dedik nasılsa çekim yapamayacağız. Sabahtır da o kadar koşturmuşuz, gitmişiz, gelmişiz. Yatalım dedim ya. Biraz iç içe olabiliriz ama çünkü bizim malları da buraya koyunca böyle ufak bir alanda. Görüntü yönetmenimiz zaten hepten yaydı. Oh. Hep mi çalışacağız? Müdür, ne yaptık bu seyahatte ya? Abi çok kötüyüz ya. Çok uyuduk be. Hayır, hep mi yatılır abi? Ama sen de efsanesin. Reis. Ne oldu senin ağzına ya? Ha? Oo. Tabako. Tabako. Ya. Halo. Adam bir yaprak sarıyor. Hey, tabako. Fena. Bizim orada gitmesin dişler. Tabakkodan mı gitti dişler acaba? Vallahi böyle kanka olduk, yatıyoruz işte. Yapacak bir şey yok. Abi sıkamamazlar. Yalnız burada da uyunur da korkuyorum şimdi uyumaya. Ben de oradayım abi. Çok yakınız. Tabako. Tabako. Hey. Tabako le. Hello. Oh. Mam nerede ya? Mam. Ate. Baby. Ate, bu adam tehlikeli mi? Söyle bana. Ne kadar tehlikeli bu adam? Söyle bana. Bu kadar torun varsa çok tehlikeli. Yağmur yağınca biliyoruz ve uyuyoruz. Yani çok istiyoruz çekim yapmayı. Ama yağmur yolumuzu kesiyor maalesef. Yağmur arası kesiyor. Nagkuhan man sa amo. Hayırdır? Lagi. Sa inyo, ba diha? Ne ayak? Tabako yürüyor mu? Dito sa inyong takluban, bayuan. Rehber şimdi ne dediğini Ah, diri sa söyle. Cebu, nagkaulan. Akşam Wa minayo ng among sabot. Oh, Ha. magdoslit sa among ulingan, wala ka doslit. Wala yun. Oh na. Naghida-higda lang ni dire. Nag-irag-irag. Olur abi. Wala mi kasabot hira, wala kasabot sa akong istorya. Ako sa kasabot sa ila. What he's saying?